Bonswar madam, misie, ou pe swiv nou zournal, anou pran konesans bann tit. Dan parlman azordi, dan Private Notice Question, Premie Minis finn dir ki lanket lapolis lor laterisaz jet prive finn ariv a enn stad avanse. Dokter Navin Ramgoolam finn dir ki napa pou ena okenn cover-up. Premie Minis finn anonse ki gouvernman pe rod led Maharashtra Cyber Department pou ranfors lalit pei kont bann siberkrim. Dokter Navin Ramgoolam anons osi enn nouvo Domestic Abuse Bill ki an preparasion pou lit kont violans domestik. Enn seans parlmanter marke par omaz ansien vis-prezidan Larepiblik, Eddy Boissézon. Premie Minis finn revinn lor so karyer politik ek finn prezant so kondoleans a so fami. Azordi, sa fer enn an depi ki ti ena proklamasion rezilta eleksion zeneral, Minis Ashok Subron pou lor plato dan zournal televize. Dan nou zournal, nou pe al a larankontr enn metie ki pe disparet, se metie charbonnie avek enn misie ki ena 71 an e ki fier so travay. Deor dan Lenn, enn explozion finn fer omwin wit mor ek boukou blese. Mersi pou fidelite tou dimoun ki inplike dan kes jet prive ek Mami Ravatomang pou bizin asim bann konsekans. Napa pou ena okenn cover-up, deklarasion Premie Minis pandan Private Notice Question dan parlman azordi. Dokter Navin Ramgoolam finn indike ki lanket lapolis lor laterisaz jet prive li a enn stad avanse. A se zour, finn tann 37 dimoun ki sorti depi bann diferan organism, paralelman FCC, ki pe menn so lanket lor Mami Ravatomang, kolabor avek bann otorite malgas ainsi ki avek bann servis dan Lamerik ek Lafrans. Nou get bann detay avek Dasa Apalasomi. Premie Minis inn indike ki lapolis finn koumans so lanket lor bann sirkonstans ki finn kondir a laterisaz jet prive dan laeropor imediatman apre piblikasion rapor sekreter kabine ek sef fonksion piblik an dat le 14 oktob. I'm informed by the Commissioner of Police that so far, 37 persons from all parties and institutions concerned have been interrogated and 52 statements were taken from them. These include Jet Prime Limited, the Department of Civil Aviation, the Customs Department of the Mauritius Revenue Authority, the Passport and Immigration Office, the Police, the Airports of Mauritius Company Limited, and the staff of the Prime Minister's Office. The inquiry has reached a critical stage, and the honourable member would appreciate that it would not be in the interest of the efficient and proper conduct of the investigation for the names of each person interviewed to be divulged. As I've stated before, it is clear that this was a pre-planned operation involving several people, both at the level of Jet Prime Limited and some private operators. Dokter Navin Ramgoolam finn revinn lor lanket par Financial Crimes Commission lor Mami Ravatomang, parmi bann depozision trwa Malgas kont lom dafer. Li finn osi dir ki kat sispe finn arete ziska prezan e ki FCC pe travay an kolaborasion avek bann lotorite malgas, amerikenn ek fransez. The issues that are also being investigated relate to rosewood, wheat and milling, lychee, acquisition of five Boeing aircraft which was sent to Iran, and also trafic d'influence and breach of confidentiality which surfaced during the current investigation. I am further informed that the FCC has interviewed 25 witnesses and suspects so far, and four persons have been arrested, provisionally charged. Sef gouvernman finn osi revinn lor bann levennman ki finn amenn a kreasion Jet Prime Limited. Li finn osi donn nom de bann manm lor board la. Madam Speaker, I am informed by AHL that on the 4th of September 2025, its shareholders decided to fill in the existing vacancies in the board membership of Jet Prime Limited on a purely temporary basis and without any remuneration. This was intended to be for an approximate period of 2 months, pending the restructuring of AHL and to attend to matters that had remained unattended due to the absence of a fully constituted board. The temporary board of Jet Prime Limited was composed of as follows: Mr. Chairperson, Mr. Appalsamy Thomas; Directors, Mr. Dhiren Kumar Deby, Mrs. Kantabai Babaji, Mr. Marie Gérard Gilbert Noël, and Mr. Keshav Ritu. I am further informed that Mr. Noël resigned on the 24th of October 2025. Premie Minis inn redir, Konsey de Minis ti deside le 17 Oktob ki bann prosedir operasion lie a bann jet prive ek Jet Prime pou prosennman revi ek ranforse. Whether there was a meeting between a minister of his cabinet with Mr Bheeky? It is an absolutely false statement that is being propagated by people who think they get a chance, if they get a chance tomorrow, to come back into government. They will not. These are many false statements are being made. Many false statements on Facebook, on this and that. And we are looking into that. I'm getting the help from India. We will reach the bottom of all this. Speaker, a statement was made in court yesterday by that Mr Bheeky. And he made reference to a sum of 350 million in this particular scandal. Is the Prime Minister aware of that? Any person says anything, so I have to go and check. There is an inquiry going on. Let the inquiry find out. All this is untrue, but let the inquiry find out. Will the Honourable Prime Minister give the assurance to this House that no member of his government, and especially no junior minister, was involved in the pre-planned mission to bring Mr MR to safety to Mauritius? I've said it before and I say it again, Madam Speaker. Anybody who is involved in any way will have to pay the consequences. I'm not sparing anyone. For your information, we're also looking how we invested billions of rupees. You see the MSM criticizing him? Never. They try to find people in our side, but they never criticize this gentleman. Look at how much money he invested during their tenure. Kriminalite, laviolans domestik ek nominasion bann konseye o biro lansien Premie Minis, otan bann size aborde gramatin dan Parlman pandan Prime Minister's Question Time. Dokter Navin Ramgoolam finn anonse ki gouvernman pe rod led Maharashtra Cyber Department pou ranfors bann kapasite de lit nou pei kont bann siberkrim e ki ena enn nouvo Domestic Abuse Bill ki an preparasion pou adres problem violans domestik. O size de bann nominasion de bann konseye, Dokter Navin Ramgoolam angaz li a met fin a bann pratik dan bann landrwa ek bann pratik plito arbitrer pase ek li denons sirtou labi de bann fon piblik. Nou get bann detay avek Claudette Geoffroy. Lor 837 ka ki finn anrezistre dan Cybercrime Unit ant zanvie 2023 ek 7 novam 2025, zis sink ka finn loze dan lakour ek pa finn ena okenn kondanasion ziska ler. Enn konsta ki poz kestion. Choquant. Aucune condamnation. D'un côté, on incite les victimes à parler, mais de l'autre côté, on laisse les agresseurs impunis. It is telling that no conviction has been secured because it's not working as it should. This is why I've asked the Indian government to help. They have a very, very able team. They suggested Maharashtra, and this is what we're doing. Parey kouma dan bann ka siberkrim, gouvernman anvi osi protez bann viktim violans domestik. Plis ki 4000 ka finn anrezistre dan enn lane, enn nouvo lalwa an preparasion. Madam Speaker, I wish to reassure the House that this government will adopt a zero tolerance policy and a victim-oriented approach to domestic abuse. To this effect, with a view to deterring domestic violence, the Ministry of Gender Equality and Family Welfare is presently working on a new domestic abuse bill to replace the existing Protection from Domestic Violence Act to strengthen the support for victims. Enn lot kestion ki finn retenir latansion pandan PMQT, se mod nominasion bann konseye dan biro lansien Premie Minis. 31 konseye finn nome ant 2015 ek novam 2024. I wish to point out that under the former government, there was actually a carefully crafted ploy to boost up the income of advisors by allowing them to sit on numerous boards. Very often, these advisors were earning revenues from these boards which were higher than the initial salary. Madam Speaker, let me make it clear. My government is committed to ending this discretionary and arbitrary practice of the past, where public funds were allocated based on personal wishes or political convenience. We believe that the remuneration of advisers should not be left to the whims of whoever comes into power. Instead, it should be governed by clear, transparent and fair principles. In this endeavour, my government has decided, I mentioned it last time, to rationalise the categories of advisers. I'll give you a few examples. Mr. Mantoura, Special Advisor to the Prime Minister. He got a salary of 8.1 million rupees as advisor, special advisor. But he sat on 14 boards and seven committees additionally. And he got for that 15 million rupees from January 2015 to November 2024, which makes you a total of 23.1 million rupees. And these people want to come back to power. Guess why? Another one, Mr. Nayanan Kumar Bala, Special Advisor to the Prime Minister. 3.5 million, but he sat on nine boards and he received 7.5 million rupees from February 2023 to November 2024, which makes you a total of 11 million rupees. To ena rezon, fami. Yeah. Mr. Kridou Bikari, Senior Advisor, 7.6 million rupees. And then he sat on six board and three committees, which makes you a total of 23.6 million rupees. He got even more than Mr. Mantoa, who got 23.1. Yeah. Mrs. Sarah Rawat Karimji, Senior Advisor, 8.3 million rupees, plus six boards and two committees. She received 9 million rupees. Total, 17.3 million rupees. 3.8 million as senior advisor, plus he sat on seven boards and four committees. For this, he got 11.3 million. In other words, 15.1 million rupees. This is the kind of abuse the MSM did. This is the kind of abuse. And they want to jockey, come back to the government. They have already destroyed this country. They want to redestroy what we're trying to build now. Touzour lor sa size la, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ki ti pe reponn a Depite Beejan, finn donn bann detay lor mision d'enn de bann konseye lex-Premie Minis. Concerning missions attended by Mr. Pultoo from 2015 to 2024, the latter proceeded on 10 overseas missions, out of which he accompanied the former Prime Minister on eight occasions. The 10 missions were at the cost of 1,359,997 rupees and 57 cents. It is worth highlighting that one of those missions, which was undertaken in May 2024, was purportedly an urgent security mission whereby Mr. Pultoo accompanied the former acting director of the Counter-Terrorism Unit, Mr. Liram Dial. I'm tabling the additional information sought by the honourable member, and I remind them that inquiries are ongoing. Azordi, sa fer enn an depi ki ti ena proklamasion rezilta eleksion zeneral. Taler dan zournal televize, ou pou kapav trouv le minis Ashok Subron ki pou prezan. Nou pourswiv nou zournal la avek Moris ki napa pou toler litilizasion de so lespas maritim pou bann aktivite ilisit. Se bann propo Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan enn deklarasion a Lasam lor lasezi 433 kilo kokainn, ladrog estime a anviron 6,5 miliar roupi finn dekouver wikenn dernie lor Alpha Burberry ki navir baton paviyon grek. Enn gran loperasion ki finn mobiliz diferan azans osito ki kartie zeneral lapolis ti alerte ladekouvert ladrog la abor sa bato la. O debi laseans parlimanter, finn rann enn omaz a feu Eddy Boissézon, ansien vis-prezidan Larepiblik Moris, desede le 1er novam dernie. Premie Minis finn revinn lor so karyer profesionel ek so parkour politik. With friends, regardless of the political Deputy Prime Minister, lider lopozision ek Speaker Lasanble finn osi prezant zot bann kondoleans a lafami andeye. Nou koz aster la sa metie ki pe disparet la. Dan tit, nou ti pe dir ou, ena bann metie ki pe vinn rar e si pena relev, li pou disparet tigit par tigit. E pourtan, dan Gro Kayou, li enn misie ki li, li pe kontign prezerv bann tradision pou pa fer sa bann metie la disparet. Li, li enn charbonnie, se enn metie ki li pe fer. Li ena 71 an. Nou pe al dekouver li avek kouma li fer avek dibwa anpile ek enn kwison lant ek sirtou enn sirveyans lanwit lizour pou donn lie a bann charbon. Nou al dekouver enn portre Jandav pou donn, ki Davy Rajkumar finn fer. Li repet mem letap depi trwa deseni. Jandev Poudon, 71 an, res fidel a enn metie ki finn preske disparet, charbonnie. Isi lor sa terin la, dan Gro Kayou, tou koumans avek dibwa ek ena plizier tip dibwa par santenn. Sa dibwa la, nou fer li kouma enn piramid. La, nou pa ankor termine. La, nou bizin met boukou dibwa ankor, bann ti dibwa. Ki tip de dibwa sa, hein? Sa enn dibwa leksi, sa. Sa osi leksi. Sa lot la, longann. Sa enn mang, nou melanz li. Eski li inportan ena enn melanz de dibwa osi? Melanz, nou bizin met melanz parski ki fer, nou pa kapav, pa pe gagn sa kantite dibwa la aster. Anba sa bann bis la ki swagneuzman anpile, ena bann lezot tipti dibwa ki deza brile ek zot servi pou alimant four la. Sa dibwa ki pa'nn brile, li res dan sa gro four la, sa nou apel li makatia. Me ki fer makatia? Sa makatia, nou pa kapav manze. Kouma dir koze, sa enn makatia ki pa kapav manze, zis met dan four ankor, retourn li dan four ankor. Ler nou met dife par la, koumsa la, li rant direk lor la, li trap pli vit. Enn fwa ki li alime, sa four dibwa la pran an mwayenn enn semenn de kwison. Ki fer bizin atann sa enn semenn la, hein? Parski dibwa la inpe for. Parski sa dibwa, dibwa longann, dibwa leksi, zot bien for sa. Mo res pre par la mem, me selman mo ale vini, bizin veye aswar. Vwala seki resanble enn four ki'nn fini kwi. Me sannla la finn pran zis 3 zour de kwison. Bann sarbon la, zot refrwadi dousman, me bizin vey li konstaman. Dan sarbon andan, dife kasiet. Sa nou pa kone, kan ou'nn fini ranpli li, ou trouv lao bon, li'nn fini tengn, me andan sa kasiet ou pa pou kone. Selman lakoz mwa mo les gagn ler, les gagn ler, mo pran mo letan, mo vey sarbon la. Si ou pa pou vey sarbon la, be dife pou pran dan tou. Azordi, zot reprezant zis enn pwagne dimoun ki fer sa aktivite la. Ek konkirans sarbon ki inporte, li bien prezan. Me Jandev pe kontigne. Mo pa vann boukou, boukou, mwa. Kan enn dimoun traverse, li trouv enn ti lansagn la, li vini, li pran enn bal, ziska pran de bal. E sa sarbon la, li pli meyer ki sa lezot sarbon la. Parski nou sarbon, nou sarbon sek, enn, kouma pou met dife, li ale, mem sel ale. Charbonnier, se osi enn metie ki ena bann risk. Ena dimoun dir koumsa, kan ou met four, ou gagn kanser, ou malad ar sa, kan ou tro inspir li, li pa bon. Me selman mwa, parfwa mo met enn mas, kan mo trouv mwa pa pe kapav inspire, mo met enn mas. Lame, nou bizin met legan, get mo lame. Sarbon la, vreman, li enn toksik. Li bien difisil sa travay la. Samem ki ou trouv dimoun pa pe kontign fer sa. Me pou Jandev Poudon, fabrik sarbon, se avan tou so gagn-pin. Se osi enn pasion ek enn manier a fer viv enn tradision. Nouvel deor aster la, nou al dan Lind kot enn loto finn exploze yer swar. Li finn provok lamor omwin wit dimoun ek finn fer boukou blese. Lexplozion la, li finn prodwir pre kot seleb Fort Rouge, egalman koni sou nom Lal Kila, enn moniman 17em siek, sinbol lindepandans Lind. Nou retourn dan Moris, aster la paz meteo. Sitiasion zeneral, ena enn niaz ki pe sorti depi sid-est, li pe inflians letan lokal par moman. Previzion aster la, mi kouver e niaz aswar ek demin gramatin pou ena bann lapli lor lesid-lest ek plato santral, brouyar osi dan sertin landrwa. Tanperatir minimal varye ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 21 ek 23 degre lor litoral. Pou ena bann devlopman niaz demin apremidi dan lwes ek lor enn parti Plato Santral avek bann avers lokalize, pou fer bo tan bann lezot plas. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 26 degre lor bann oter ek 28 ek 31 degre lor lakot. Divan sid-es, anviron 15 kilomet par er, pou vinn variab pandan lanwit. Lamer pou azite odela bann resif, li pou vinn gradielman for aswar avek bann laoul sid-wes lord 2 met 50, fode pa sorti an otmer. Mare pou ot 9h51 ek 19h19, li pou ba 1h30 ek 15h33, soley pou leve demin 5h23. Madam, Mesie, nou zournal an kreol morisien fini isi. Tou lekip realizasion ek mwa, nou remersie ou pou latansion. Pase enn bonn sware, bann MBC. Orevwar.